Жокускайга эдер бахарнай 2 гоны быхата. WhatsApp социальный сетимегер таргамыд видеоролик Джон Бол комтотун тартта. Қосын быхытуынан Афанасий Николаев кепсир. Давайте кататься! Это люди явно. Бусту аспытыры бүлерге ДСК районугар хаңылы бута. Ики кырачанкы спиноплас үрдеролорон баран, көйлер тотугар устан кирен баран. Кыйын төннөбәккә ытагалар буттар. Хая багар түгәнгә кыра оголар тымны уга түйөктөрөн сәбәте. Оголар хагыларын истен сүрбе бир састах Любомир Сырамятников көмөгыстаммыт. Хүрән тахат таразы хәңнәктәнмын угастамды. Тан утымнета, аны ачы китбидим уга. Вардай! Красавчик! Көмө херин көрөн кырачаннар саналары көтөгүллән ытыыларын токтоп буттар. Төһө даганы утымны боллар Любомир оголор болоттарын беректеке сәрәхтәхтик оны ажо аннан барбыт. Ол устан тиен баран әбдім. Ажы үпідім оғылар оқтуаттарын күрдік. Ана тан уттан тахаран барамын бәм тан разы теттері тарыс бар тақылдым. Любомир оголор быһабытын хорсун быһынан ахпат. Олар әритикамга берекке улахан әржон балдар этилер. Кынан баран быһачы соғотох көстүбүт. Видеоны Любомир табары устан баран WhatsApp-ка бырахпыт. Онтон әрекини чугас жона уолларын хорсун быһытын туһунан билбиттер. Тан бәм герой күлді ханаматтын. Тан жан бартын менен бар быһайтым. Жаным тан бәһә хаңатты көрбіттері. Видеоны. Молодец тейбіттері. Любомир чөрөпчүтагы баһарны часка үлелир. Жокускайга күрәхтәһигә кәлбит. Хосун быһытын туһунан кини үләтигәр билләр бәтәх. Ол да боллар сударственный баһары утарар сулус пацалаячылары. Эдер баһарны хорсун быһытын белете хук халдыр ихтара суга ден эренәбит. Афанасий Николаев, Иван Семенов, Саха телевидениета, Жокускай.